Campur kopi, untung udah masuk kopi. Tap. Ini apaan ya? Gue kipas-kipas ya? Iya. Ini rapot anak gua. Buset dah. Ini merah begini. Weh, sini lu. Ada apaan sih, Be? Lu kebangetan lu ya jadi anak lu ya. Kebangetan apaan sih? Lu selama ini belajar nggak sih? Lah belajar lah, Be. Belajar apaan lu? Ya pelajaran. Bohong banget lu. Mau apa sih, Be? Gimana ceritanya rapot merah semua? Perasaan kagak ada yang merah nilainya. Lah, nilainya kagak ada yang merah. Lah terus apaan yang merah? Lu lihat nih, tuh. Lu lihat. Rapot kerokan semua, lu kira rapot masuk angin. Sekaliannya lu bekam tuh rapot nih. Berapa keringetnya kamu? Semalam aku main bola. Terus? Capek. Berapa keringetnya kamu? Kemarin aku masak mie goreng. Terus? Ternyata masaknya direbus. Seberapa keringetnya kamu? Tadi aku ngojek. Terus? Ojek gendong. Berapa keringetnya kamu? Kemarin aku mandi hujan. Terus? Besok masuk angin. Berapa keringetnya kamu? Kemarin aku main bola. Terus? Kena kaca. Berapa keringetnya kamu? Kemarin aku pakai kacamata. Terus? Ya sekarang enggak. Berapa keringetnya kamu? Tadi aku beli sendal. Terus? Dapat dua. Berapa keringetnya kamu? Kemarin aku makan bakso. Terus? Habis. Berapa keringetnya kamu? Aku pakai baju. Terus? Bolong. Berapa keringetnya kamu? Kemarin aku ngojek. Terus? Gak ada sewanya. Duh, sayur, sayur, sayur. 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 Bang, sayurnya seger ya bang ya? Iyalah, habis di steam ini. Yang ini berapa nih bang? Oh, ini 3.000 biasa. Kalau yang ini berapaan bang ini bang? Sama 3.000. Mahal amat bang, biasanya cuma 2.000. Ya udah dah, ambil deh 2.000, 2.000 dah, ambil, ambil. Gitu dong, kan kita langganan. Langganan apaan? Ibu aja baru belanja pertama kali di saya ini. Udah deh, saya beli cabai bawang tomat ini 2.000 deh. Ya. Sawinya 3.000, kangkungnya 3.000, cabai 2.000. 5.000. 11.000. Oh ya, udah ya. Makasih ya. Ah, makasih aja duitnya mana ini? Biasa bang, catat dulu bang. Tiap hari dicatat, tiap hari dicatat. Bayarnya kapan ini? Bang, bang, pulang bang. Ini gimana ini lah? Ya Allah, ini lama-lama gue belum tikar dah ini kalau pandang utang semua ini. Aduh. Mau gini amat, tidak Ngagetin aja tuh ngerek. Ada apa nih? Surat dari Polela. Gua tahu aja dia emang gua lagi mikirin dia. Mungkin. Udah, sekarang gua belum megang duit nih. Ciki dah, Ciki. Enggak, gua nggak mau. Udah sekarang maunya lu dah, ambil dah sono. Bener ya? Ya udah ambil dah. Emang gua tunggu-tunggu nih si Lela. Kemarin emang dia kangen kali sama gua ya. Aduh. Oh, saya ngambil ini ya. Ntar Pak Lurah yang bayar. Kasih ya Pak Lurah. Waduh, gimana kalau begini nih? Ya nggak apa-apa dah. Ini gua dapet surat dari si Lela nih. Apa isinya ya? Waduh, kena kerjain lagi nih gua sama bocah. Ah, gua ilas-ilas lu. Lah itu cakep-cakep lu. Mana sih Pak Lurah? Bapak gua ngapain tuh? Ngomongin cewek. Ntar gua bilangin lah sama gua. Ya. Assalamualaikum. Ya, Pak. Pak, ngapain tadi godain cewek? Siapa yang godain cewek? Itu tadi cewek minta tanda tangan buat ngurusin KJP. Tadi pegangan tangan segala. Ya udah, nih gua kasih goceng lu diem aja dah. Tuh. Lah, goceng doang. Buat berak di WC umum aja kurang. Udah segitu aja dulu. Bapak belum gajian. Makanya diet-diet dikit. Coba sini, lihat dompet bapak. Nih, tuh. Lu lihat aja sendiri. Ada nggak duitnya? Ini banyak. Woi, mau dibawa kemana itu? Dasar bocah kemenakaran. Gue indel-indel juga lu. Kamus Joker, leke. Leke. Artinya mirip. Oh. Bangkeng. Bangkeng. Artinya kamar. Oh. Oyok, oyok. Oyok, oyok. Artinya diuber-uber atau dikejar-kejar. Oh. Ulang-ulang. Ulang, ulang. Artinya diputer-puter. Oh. Enye-enye. Enye. Dibejek-bejek. Iles-iles. Artinya diinjak-injak. Tonggeret. Ini binatang seperti jangkrik. Indel-indel. Artinya diaduk-aduk. Odol-odol. Artinya dikeluar masuk. Obyek. Artinya gemetar. Pak goplem, pak goplem. Artinya.